teman aja semua. Motor. Ketemu lagi di konten motor enggak. Aduh. Ini stop konten banyak banget sampai gue ngeditnya males ya. Anyway, ini motor filter udah diganti, sensor udah dibenerin, jadi hasilnya lebih. Cuma sayangnya lampu utamanya tipis, bagus banget. Kayak fuck. Satu udah kelar. Ya udah, biar aja. Bisa kelar sini enak banget. Ini enggak nyaman sekali ya. Depan belakang ini cakep. Depan belakangan sama kita persis. Kembali juga tanggung. Sumpah gue pengen gaspol tapi nanggung lagi. Kan nanggung. Salah. Mobil begini apa ya? Kurang jadi terbangin kan go. Udah mulai lagi. Wow. Kita udah angkat. Udah nyaris 80 itu. Gue udah suaranya kalau nggak denger angin semua anjir. Gue udah nggak berani. Itu tadi mbak di kiri saya ke kanan kan begitu. Toh pun gue pakai helm tetap aja. Bukan masalah rusaknya entah apa, malunya sih. Gue kemarin habis jatuh pakai MTB gara-gara bengkel tol ngerenterin ban.
kosong. Iya, Pak. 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 Tadi FYI dulu masih di 4 ya. Sudah kencang itu 80 di sini nyaris untuk ini jangan kami gitu. Kalau misalnya tadi itu mbak kanan kan itu kalau mau ngasih nggak mau kanan nggak mau kanan gitu. Waduh anjing. Udah. Lupa mereka sudah tahan sini setelah injek. Apakah terusutnya sudah dipindahkan? Oh, pasir masuk ke laut itu ya? Belum ke laut ini. Pintu masuk ke debusan. Ya, apaan ini? Bongkar di on.
sepi guys. Ini tembok, ini pakai kenapa lagi? Oh nggak ada.